Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs izawundwendula phaa kwelase KZN baphulaphuli, apho ke zoqobisela khona ke neRichards Bay kwiveki ezayo nge-26 ke kaAgasti, ngolwesithathu kwiveki ezayo. Amakhosi azobe bheke phaa kwelase KZN abafana abadala. Lo mdlalo uqala phaa ngo-7:30 ngokuhlwa. iKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke iya kulo mdlalo abafana abadala bengakabethwa phantsi kwebhetho yePremiership, bana 7 points abafana abadala abakabethwa, baya kumdlalo wesine ngokupha lo bazodlala phaa neqela leRichards Bay. Lo mdlalo ke udlalwa kwinkundla zemidlalo eMoses Mabhida Stadium ke baphulaphuli. Ayatshiwo ke amatikiti bayafumaneka online. Xa ufuna ukuyawathenga ke uzihambela ngenyawo zakho, afumaneka phaa ko-Shoprite, Checkers or Usave. Sive kusithiwa ke itikiti li-R100 ke baphulaphuli. Khumbula ke into yokubana ke amakhosi la uba yaphumelela phaa ngolwesithathu azoba na 10 points iqela leKaizer Chiefs abafana abadala. Ayidli ngonikezwa kubunzima kakhulu iRichards Bay iKaizer Chiefs. Ewe ziba khona ozomini zokuba iRichards Bay iphumelele, kodwa xa uqwalasela umdlalo lo ubudlalo ufumaniseke into yokubana xa ngenikezwe ngxaki ngakanani iRichards Bay iKaizer Chiefs, ngamaphutha nje enziwa ziiplayers, iphinde ibe ngamaphutha anziwa ngabaqeqeshe ebhentshini ngongakwazi ukufunda igame. Kona iKaizer Chiefs ayidle ngoba nengxaki engako kwiRichards Bay. Zikhona itimu yoqonda ukubana iKaizer Chiefs kuyabona lena itimu iyayinikeza iKaizer Chiefs ingxaki, iyiqale kuyileqeni, iqala emdlalweni iyoyigqibezela ngokukora amanqaku. iRichards Bay ayibinamdlalo ungako ugrogrisayo kwiqela leKaizer Chiefs. Ningandivi kakubi, iyaphumelele, idla ngoyibetha iKaizer Chiefs mhlawumbi ngo-1-0 ngo-2-1, kodwa ibinabo babuzaza balamdlalo into yokubana ufumanise uba ibiyivingcanisele. Ungathi uthatha isigqibo sokubana izawubethwa iKaizer Chiefs iRichards Bay kwiveki ezayo, ngoba usazi into yokubana umdlalo weRichards Bay udlalwa ngaphezulu kweqela leKaizer Chiefs. Ayibikho njalo baphulaphuli. Yiyo laa nto sithi thina iKaizer Chiefs awunothi izawubethwa iRichards Bay kwiveki ezayo. Into ebalulekileyo qha iKaizer Chiefs ngula 3 points odlala phaa eKZN ufumane, izobeka iipoints zabo ku-10 points emveni koko, ngoba ngoku iKaizer Chiefs kiphulo lokubana iphumelele zonke imetshi ekwazi ukuziphumelela ngowaphantsi kwebhetho yePremiership. Futhi ke le midlalo isekuqaleni, le midlalo yokuqala phaa oma-5 games, 6 games, 7 games, uba niyiphumelele yonke iyancedisana la midlalo kakhulu, eza points niziqokelela phaa ekuqaleni. Yiyo laa nto sithi amakhosi ngaske ke kule veki zayo angawufumana la 3 points baphulaphuli. Yiyona nto ke leyo ke siyithandazelayo thina ke kweli lethu icala. Ndifuna ke baphulaphuli ke ningene ke nani ke nitsho nento yokubana ingaba nibona njani nina, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.